ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Leon the Caster กับผมลีโออีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Story The Path of Destinies วันนี้เราก็มาอยู่กับจากคลิปที่แล้วฮะได้ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ฮะว่าเราจะไปหา High Sage หรือเราจะไป Secret Base ก็อาจว่าเลนาโดจะเอาแกนไปที่ Level Base มีวิศวกรอยู่ที่นั่นอาจจะสร้างอะไรบางอย่างที่มันจะดีแล้วก็อาจจะทำให้ก่อนที่เขาจะตายเพราะว่าพิษจากแกนมันหรือจะไปหาไฮเซนะแต่มันมีคนนักวิทยาศาสตร์อยู่อีกคนคาเลเวล่าเป็นแบบเชี่ยวชาญเรื่องสกายริปเปอร์มากแต่เขามีของที่ควรใช้แบบของที่จำเป็นในการซ่อมแซมมันเขาหรือเปล่าปลอดภัยสุดผมก็ว่าน่าจะไป The core was killing him. He needed help. The sage Calaveras had given him the maps to find the armature and the core. If anyone knew the true name of the Transcendent Emperor, if anyone knew how to assemble the Sky Ripper, Calaveras did. If anyone could heal Reynardo and render the core safe, at least to its bearer, surely it was he. คนที่จะช่วยเราได้ก็น่าจะมีแต่คาราเวล่าเพราะคาราเวล่าเป็นคนให้แผนที่จะไปหาคอแล้วก็ตัวแกนมันแล้วก็ตัวอาร์มาเชอร์หรือโครงข้างนอกเขานี่แหละเป็นคนให้แผนที่กับเรามาเราก็จะไปหาเขาฮะก่อนจะตายเพราะไอ้พิษของมันนี่ ไม่ใช่เรื่องดีเลยฮะโอ้ผมคิดผิดนะที่หยิบที่จะเอาคอมาด้วยตัวเองถ้าให้กาลาพิโนไปลาพิโนก็อาจจะตายแต่เราไม่ตายไงเรามีดาบฮีลิ่งแถมเลือดเหลือ5มันก็หยุดแล้วมีเรื่องตลกอย่างนึงครับที่ผมอาจจะไม่เคยเล่าผมเคย ไม่ค่อยเล่าทีหลังแล้วกันฮะ The base of the mountain was the only safe place for a landing. He would have to continue on foot, muscles aching. Calaveras was a scholar, not a doctor. Could he really save Reynardo from the poison radiating from the lost god's eye he was so recklessly carrying? เฮ้ยแต่คาราเวล่าไม่ได้ What else could you hook? จะฮุกอะไรได้อีกกลับไปนู่นเลยแล้ว Come over here. Oh, this was not a fun way to die. Even if he survived. No one would write ballads about the fox whose knees ached forever, would they? Not unless he paid for it. And he hated paying for publicity. ตัวฮีโร่กลับทางนี้เหรอเอาตัวฮีโร่ดีกว่า Hero wall. Hero sword. Ice wall. Ice cube. ต้องไอซอสดิ
Sometimes, Renato really hated inanimate objects. บางทีเนี่ยเราเกลียดของที่ไม่ขยับนั่นหรอโอ้โหสภาพเรามาตอนเลย It was chilling walking through the living mountains. There was always noise up ahead. Insects, birds, the croak and flutter of ravens arranging ambushes. But close by, there was only the breeze and the trickle of melting snow, as if every living thing was holding its breath for his poisonous burden to move on. เลือดผมเหลือโอ้ยไปเร็วเลือด40แล้ว Renato felt a little better. Huh? A lever? That was new. Time was running out for the rebellion. They might already be fighting the Imperial fleet. Everything hinged on Calaveras' ability to turn an exiled god's eye into something deadly. ตาของพระเจ้าให้เป็นอะไรที่ชื่นชมโอ้พอดีขอด่วนเลยครับอันนี้วิ่งเร็วขึ้น The core! Splendid! Croaked Calaveras. Where's the armature? Right, I was kind of hoping you wouldn't need it. No, I don't. It's just a professional interest. We've got much better prismatics than the old TE ever did. So Calaveras was an arcane engineer. He fussed at the core all day. He wrapped it with silver chains, and in front of it, he placed a huge, round ruby so that it looked like a monstrous, floating eye. So, what is it? Yeah, I call it the oculum. It's my very first death ray. And it won't poison me? ไม่เป็นพิเศษ No, it's completely safe now. Anything I should watch out for? ควรระวังอะไร Yeah, try to avoid pointing at any mirrors. As he loaded the oculum onto the Farfarer, แค่อย่าเอาไป Bernardo was a little concerned about Calaveras. People who were utterly sure of themselves he had found were either experts or horribly wrong. Or both. But Bernardo only needed to fire the oculum once. He only needed to destroy one ship, the Emperor's ship, and the war was over. Bernardo plunged into the Imperial fleet. He felt the oculum humming. He no longer felt sick. This was going to be fun. Or at least, it was going to be over. โอเคเราไปฉากนี้ฉากจบอันนี้แล้วฮะ ว่าแต่ไอ้กระต่ายมันหายไปไหนนั่นน่ะเรื่องตลกอย่างหนึ่งฮะที่ผมเกริ่นไว้เมื่อโหลดดิ้งที่แล้วคือผมได้เลื่อน Facebook แล้วผมไปเจออาหารแมวที่มันมาขายโดย Lazada ผมเลยก็เลื่อนไปเจออาหารแมว 2-3 รอบติดกันเลยพูดตั้งปากไว้แล้วให้ผมเล่นจบเองแล้วผมไม่เท่ากันนะ Renato resisted the temptation to fire the oculum until the time came. He could sense its arcane energies yearning to escape the sage's wrappings. But it wasn't eating him alive.
so that was a plus. He felt good about himself. He'd saved a friend, he'd helped the rebels, he'd relied on himself, but he'd listened to others. He felt like the right sort of hero. Wise, yet decisive. Calaveras had been so sure it would work. Maybe he could fire it just a few times. No harm in that, right? But only when he absolutely needed to. อาจจะแข็งหน่อยไม่เป็นไรนอกจากว่าจะใช้บอลตีขออีกการให้เขาเลยนะครับ He was sort of yanking his own chain, wasn't he? This was much easier than free climbing. 3 2 Snack time, boys! Called the lead raven. Renado's arm was getting tired. The core was no longer eating at him, but he still felt weak. His stamina was shot. But he had the oculum. When the raven swarmed him, it would sometimes fire its death ray. It seemed to be warming up too, firing more and more often. Maybe he should let it cool off. He decided to stop using it entirely. Odd. The oculum was still hot to the touch. He almost thought it was getting even hotter. Well, that was ridiculous, of course. Anyway, he'd only to fire it one more time, and then he could chuck the whole contraption into the abyss.
and the Emperor's ship was now in range. Reynardo squinted. He could make out the line of ravens protecting the ship. Zenobia in front, conjuring. And on the deck, yes, that was His Imperial Majesty, pacing in his golden armor. Reynardo lined up his shot and fired. Caught in the beam, the ship burst into flames. The ravens and Zenobia exploded. The Emperor, too, exploded. Reynardo waited for the beam to stop, but it only got brighter, and the oculum hotter. Frantic, Reynardo pulled the oculum towards the abyss. The ruby burst into flames. The shiny metal casing glowed, then melted. That was good. Now the core could cool off, right? Reynardo ran. The blast incinerated him instantly, along with both fleets. The shockwave could be felt across all Erda. That winter, with neither Empire nor rebels to rule them, the islands slid into banditry. And so began the Second Age of Darkness. Okay, that was weird. He could have sworn he just died. Instead, he was on the Farfarer, sailing away from Ubar. And it was still burning. He'd fled burning Ubar years ago, hadn't he? And now he was back there. Had all those years fighting the Empire been nothing but a vision into the future? A useful vision if it was true. He'd learned something. The core was powerful, but dangerous if used improperly. คอมันแข็งแกร่งแต่มันอันตรายมากถ้าไม่ใช่อย่างระมัดระวังมีสตอรี่คัมภีร์นะสตอรี่อันนี้18 The Fox Who's Knee Her จริงด้วยเจาะผู้ปวดเข่าฮีโร่เป็นคุณฮีโร่แบบไหนเป็นฮีโร่ที่หาความสมดุลผู้ที่เลือกได้อย่างรอบคอบแต่มันก็เสี่ยงเป็นไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรฮะแต่ว่าจะแปลว่าเป็นทางเลือกที่เสี่ยงนี่คือหน้า ending ฮะ Sky New Truth Unrevealed ฮะแกนของ Sky Ripper มันไม่เสถียรสกิลเทียร์ 2ปลดล็อกเวอร์ชันใหม่ฮะไว้ค่อยมาตอนคลิปหน้าฮะเป็น Desert Temple นะนี่คือหน้าของเก็บ ending ฮะนี่ Truth นะ Truth มี4อันนะมี Truth ของอันนี้ฮะก็ไว้ค่อยมาต่อกันในภายพาร์ทหน้าไว้มาต่อกันในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็กด Y continue คือมันHe'd made bad choices. But now, when the real battle came, he wouldn't make those choices. He wouldn't make the same mistake twice. ทำคลิปอยู่เนี่ยแล้วพ่ The อ book's มันเรียก pages เนี่ย began to flip backwards, towards the beginning. And he realizedโดนอย่างนี้เลยตายฟรี that his adventure was just beginning. The clouds parted over the Isles of Boreas. It was time to choose. The rebellion was in trouble. Ravens were scouting for the secret rebel base. They needed a game changer. Pieces of the Sky Ripper had surfaced. Reynardo knew that using it could go catastrophically wrong. But he was sure he could figure out how to use it safely. Also, a temple had risen out of empty desert. The Emperor had brought the Sky Ripper pieces up out of ancient burial by his obscene rituals. Could this be where the Iblis stone was hidden? Someone better get it before he does, thought Reynardo. On the other hand, his old friend Lapino needed rescuing. Lapino was no game changer, but could Reynardo really leave an old friend to the Ravens? นะครับก็ขออภัยกับเสียงเมื่อกี้ด้วยนะฮะก็คุณพ่อผมก็ที่โวยวายไปหน่อยก็ไว้มาต่อกันในพาร์ทหน้าแล้วกันนะก็กดไลค์กดแชร์กดซับด้วยฮะก็วันนี้ก็ต้องลาก่อนนะบ๊ายบายไว้ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับเราสามารถดูสตอรี่ได้โดยการกด Y นะฮะก็คลิปนี้ก็
จบกันไปเพียง